Surprising the things that can happen in only a few days. Es muy sorprendente las cosas que pueden pasar en solamente pocos días. The other Saturday, we were at the wedding of our niece. La semana pasada, el sábado y domingo, nosotros fuimos a la boda de nuestra sobrina. And all went well, y todo ido bien, but at the end, I managed to damage my leg, and I can't actually come to church this week. Al final del todo, yo fue andando y yo hizo mal a mi pierna y no puedo ir a la iglesia este domingo. So for this reason, we have this message which is recorded and in 2 languages. Y por eso tenemos una grabación del mensaje en 2 idiomas, pero desde mi casa, but it's all from our house. Nosotros estamos en 1 Corintios y capítulo 7, so we're currently in 1 Corinthians, and we're in chapter 7, and vamos a leer algunos versículos, and we're going to read a few verses from that. Empezamos en versículo 1 de 1 Corintios capítulo 7. We're going to read from 1 Corinthians 7, beginning from verse 1. En cuanto a las cosas que me escribisteis, bueno le sería al hombre no tocar mujer, pero a causa de las fornicaciones cada uno tenga su propia mujer y cada una tenga su propio marido. El marido cumpla con la mujer el deber conyugal y asimismo la mujer con el marido. La mujer no tiene potestad sobre su propio cuerpo sino el marido, ni tampoco tiene el marido potestad sobre su propio cuerpo sino la mujer. No os neguéis el uno al otro, a no ser por algún tiempo de mutuo consentimiento, para ocuparos sosegadamente en la oración, y volved a juntaros en uno, para que no os tiente Satanás a causa de vuestra incontinencia. Now, for the matters you wrote about, it is good for a man not to marry. But since there is so much immorality, each man should have his own wife, and each woman her own husband. The husband should fulfill his marital duty to his wife, and likewise the wife to her husband. The wife's body does not belong to her alone, but also to her husband. In the same way, the husband's body does not belong to him alone, but also to his wife. Do not deprive each other except by mutual consent and for a time, so that you may devote yourselves to prayer. Then come together again, so that Satan will not tempt you because of your lack of self-control. Este pasaje en general, capítulo 7, nos explica algo del matrimonio. Es curioso que fuimos a una boda la semana pasada y yo hizo parte de esta boda, pero después de una boda, la gran expectación es un matrimonio de larga duración. It's quite curious that last week I took a wedding, or part of a wedding, and a wedding, obviously, there is the expectation that after the wedding there's going to be a period of marriage, that marriage is going to follow from that wedding for a long, long period of time. Aquí tenemos en este capítulo algo muy útil para ayudarnos no solamente sobre matrimonio cristiano, pero también que es un soltero o soltera. So here we have in this passage of chapter 7, not just information and great help on marriage itself, but also what it is to be single, to be a single man or a single woman. Por eso vamos a intentar
a entender lo que está diciendo el apóstol Pablo aquí. So we're going to really try and understand what Paul is saying to us here y cómo todo eso se encaja en el contexto de Corintios, and understand how all of this fits together with everything that we've seen so far about Corinthians and the Corinthian church. Si leemos en capítulo 7, versículo 1, tenemos algo que parece un poco extraño. If we look at chapter 7 and verse 1, we find something that's really a bit odd on the face of it. Now, the matters that you wrote about, it is good for a man not to marry. En cuanto a las cosas de que me escribisteis, bueno le sería al hombre no tocar mujer. How strange, qué extraño. El apóstol Pablo, aquí en versículo 1, es como está diciendo que es mejor que no casamos. It's very strange, isn't it? It appears to be, the apostle Paul is saying, it's much better if you don't actually get married. Now, there's two things that we need to do right at the beginning to understand this passage, because verse 1 really is a gateway in. Tenemos dos cosas para aclarar. Para empezar, para entender lo que está diciendo el apóstol Pablo aquí. En primer cosa, necesitamos acordarnos muy bien que es las escrituras que pueden ayudarnos a entender otras escrituras. So we must understand that it is the Bible itself that will help us to interpret correctly and well other passages of the Bible. Tenemos una fundación. Nosotros creemos que las escrituras son unas, no son trocitos que no encajan in ninguna manera. So we don't believe that somehow these passages that we read are contradictory of one another. They actually fit together. They actually have one author, un autor que es Dios, sí, por medio de diferentes personas, por más de 1000 años que han escrito estos libros, pero es totalmente una unidad. It's completely one book. It may have 66 different chapters with many different authors, but the main author is God himself. Y por eso, lo importante es pensar, el apóstol Pablo y la palabra dice que es mejor que la gente no casan? Is it really true that here the apostle Paul is saying that it's much better if people don't get married? And is that truly what the Bible teaches us in different places? La respuesta a esto es rotundamente que no. And the reply to this is completely and fatly no, not true. Génesis capítulo 2, Efesios capítulo 5, Romanos capítulo 7. So we find in Genesis 2, Ephesians 5, Romans 7, que el matrimonio es algo bueno, es algo que es una metáfora de lo que es Cristo con su iglesia. So we find in those passages that actually marriage is a good thing, marriage is a blessing. In fact, it's a metaphor, a picture, even described there in Ephesians 5, for example, of Christ and his church. Therefore, marriage is clearly, in the Bible, a good thing. Por eso, matrimonio que vemos en la palabra es una cosa buena. Por eso necesitamos dudar, we need to doubt, we need to think, ¿qué está diciendo Pablo aquí exactamente? La clave es en la primera parte, so the clue is in the first part of what Paul is really saying. About the matters you wrote about. Versículo 1, en cuanto a las cosas de que me escribisteis. Obviously, this is not the first time that the Corinthian church and the Apostle Paul have had discussions via letters. Eso obviamente no es la primera vez
que el apóstol Pablo y los corintios han discutido o hablado por cartas. So there was a previous letter that the Corinthian church had written to Paul, and in it they said, it is good for a man not to marry. Y en esta carta yo creo que tenemos un ejemplo de lo que ellos han puesto. Ellos han dicho, bueno le sería al hombre no tocar mujer. Y Pablo está escribiendo algo que ellos mismos han puesto en su carta. And so the Apostle Paul here is actually writing something that they have written to him and that he is about to answer. Y el apóstol Pablo está al punto de responder a ellos con su respuesta a su opinión o a su punto de vista. Now, there's another thing that we need to think about very carefully before we move on, about the general context of Corinth and the Corinthians. Tenemos que pensar también en otra cosa que es muy importante. Y quiero llamarlo el corintio verso. El corintio verso. Eso es una nueva palabra. I would like to introduce you to a new word which will help us to understand the second point that we must consider as we look at this passage of chapter 7. And I'm going to call it the Corinthian verse. What do we mean? ¿Qué es el corintio verso? Bueno, no sé si hemos escuchado del metaverso que está en las noticias por el momento. I'm not sure if you have heard of the metaverse, which is in the news at the moment. Pero el metaverso nos da un buen ejemplo de lo que está pasando. But the metaverse gives us a wonderful example of what's happening. Hemos hablado de NFTs hace bastante tiempo. We've been talking about NFTs a while ago. Y hemos inventado NFP. And we've invented the NFP, do you remember? Non-fungible prophecy, non-fungible profecía. Pero hemos explicado que los NFTs se venden por mucho dinero, son cosas digitales, pero tienen un precio increíble, millones de dólares por cada uno a veces. We've talked about NFTs and we've talked about NFPs. We talked about non-fungible tokens. And I invented non-fungible prophecy, that which cannot be changed. But we talked about the fact that these NFTs, they sell for huge sums of money. Y lo que está pasando es que algunos tecnócratas, podemos decir, están creando un universo paralelo a lo físico, que es en el nube, que es digital. And many people who we might call technocrats are creating an alternative universe which is digital. And hemos escuchado en las noticias que Facebook ha cambiado su nombre, por ejemplo, hasta Meta, porque es la primera parte de metaverso. And Facebook has changed its name from Facebook to Meta, because meta is the first part of metaverso. So it's like a parallel universe. Es un universo paralelo. Y los corintios tenían un universo un poco paralelo, porque ellos mismos tenían una idea que el mundo en que estamos, ellos como creyentes, los que han recibido Cristo, as Christians, those who had received Christ, ahora mismo ellos tenían capacidades casi celestiales, that they themselves, these Corinthians, as they'd received Christ, they now had almost celestial capacity. Y por eso, matrimonio o cosas de pareja, esas cosas no cuentan nada más.
porque ellos mismos estaban listos por su reino celestial. So the idea of marriage was no longer important because they were ready for their celestial existence. Leemos mucho en capítulo 15 de Corintios de lo que va a pasar en el futuro después de esta vida. Y Pablo está respondiendo a sus preguntas que ellos mismos no han tenido una buena sana doctrina. And so the Apostle Paul is replying in 1 Corinthians 15, which talks a lot about the future and what happens after this life, and he's actually trying to correct their faulty teaching. Por eso ellos mismos tenían una tendencia para que todos los que estaban casados, bueno, ellos mismos no necesitaban tener relaciones entre ellos, solamente oración, porque la nueva vida ha empezado ya y todo ha cambiado, revolución. And so these believers, these dear believers in Corinth, who are causing Paul so many problems, they believe that life eternal has begun, it's happened, heaven has come down to earth. Who needs marriage anymore? Who needs these relationships? Let's dedicate ourselves completely to prayer and not live as married couples any longer. Pero Pablo dice en versículo 2 algo muy importante. So Paul says something very important in verse 2. He says, pero a causa de las fornicaciones, cada uno tenga su propia mujer y cada una tenga su propio marido. But since there is so much immorality, each man should have his own wife, and each woman her own husband. ¿Por qué dice así tanta inmoralidad? Why does he say so much immorality? Well, in chapters 5 and 6, en capítulos 5 y 6, leemos, ¿no? Y hemos pensado de los problemas de esta iglesia con sexualidad. We read in chapter 5 and chapter 6 of the problems that this church has got, this whole area of sexuality. Evidentemente, algunos de los casados, esta gente, han pensado, bueno, yo tengo esta vida celestial. Yes, I have this celestial life, pero tengo necesidades carnales, but I have these carnal needs. Me voy al templo. I'll go down to the temple. O han caído en situaciones muy malas en la área de sexualidad, and they fell into all sorts of sexual problems and issues. Y por eso Pablo está hablando así. Está diciendo, mira, vosotros tenéis responsabilidades. Los que son casados tienen una responsabilidad a tu pareja. So those of you who are married, you have a responsibility to your partner, to your other half. Y lo que vemos en este pasaje, en todo su de largo de este pasaje, what we see through the whole of this passage, son muchas muy buenas ejemplos y direcciones de cómo podemos y necesitamos vivir. And so what we see through this passage is many, many good examples of how we should actually live. Pero la cosa que es clave aquí es que todos nosotros tenemos podemos decir, historia personal de pareja. Probably everybody, all of us who are here, have some kind of history as a couple, as part of a couple. Y eso ha sido clave en Corintio. Por eso, Pablo dice en versículo 17, now what's clear is that everyone who Paul is talking about, and I guess the vast majority of us, we have some kind of history of a significant other person or of being in a couple. And Pablo dice eso en versículo 17, and Paul says this in verse 17.
Pero cada uno como el Señor le repartió y como Dios llamó a cada uno, así haga. Esto ordenó en todas las iglesias. Nevertheless, each one should retain the place in life that the Lord assigned to him, and to which God has called him. This is the rule I lay down in all the churches. Esta gente ha recibido Cristo en el medio de sus vidas. No han crecido en una iglesia. De repente, de un día hasta la otra, han pasado por la oscuridad, por las tinieblas, espiritualmente, hasta la vida. Y sus vidas han sido cambiado de repente. Many of these people who were converted in Corinth had been converted straight out of the world. They had had a life in the world, minding their own business, in darkness, enslaved to sin, and suddenly the Lord has come into their lives and brought them into the most wonderful and marvelous light of the gospel. ¿Qué hacen? Bueno, revolución en toda mi vida. Todo aspecto está cambiado y cambiando. Every aspect of their life is changing radically and fast. Pero Pablo dice esto en el contexto de sus relaciones como pareja. But God says this about their relationships as couples. Nevertheless, each one should retain the place in life the Lord assigned. Pero cada uno como el Señor le repartió. Es decir, no hace gran cambios. Corintios, por favor, frena. It's like, stop. Don't do anything. Dear Corinthians, stop still. Do not change where your relationships are right now. Cuidado, be careful, he's saying to them. Está diciendo a ellos. And so we need to understand this passage in that context. Necesitamos entender este pasaje en este contexto. Lo que es claro de la palabra de Dios, what is clear from God's word, y también en el apóstol Pablo, and also the apostle Paul, en Efesios y en Romanos, in Ephesians or in Romans, es que el matrimonio es algo muy bueno. Is that marriage is something which is very, very good. Por esto, quiero animarnos. I would like to really encourage us. Si estamos estudiantes o jóvenes con menos de 25 años, so if we are under 25 years old and we